Nitamsemea bwana president wetu wa Kenya ya kwamba asanti sana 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 sana, ulimpatia mtoto wangu huyu nafasi kidogo ya kusaidia wananchi na umetusaidia sana hata bwana kina Macho eh, kina watu wengi wengi wale umewasaidia. Machogu ametusaidia sana hapa. Asante. Wewe ulifanya vizuri kumpa hii kazi yake, kwa maana yeye ni mtu mzuri, Mbia anapendwa na Wakisii wote. Mbuya mono mogaka. Eh, kwa hivyo mi nitasema ni asante sana. Mogwakera omogaka chinkobi agoteba ng'a abagusii banchete William Ruto, naende William Ruto otoire ebirogo, akera ng'a omogaka chinkobi. Mogaka aye nomonto omuya goika ogende igoro. You are a good man, you have to go to heaven. Asanti sana omogaka. Bono ase amasikani amanene sana, ntagete ndangerie chairman ya Council of Elders, Omogaka Matundura, just one word. Omogaka Matundura, just one word. Mbuya mono. Omogaka Ongwae, mbuya mono sana. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Omogaka oyo Matundura nere otenenete abagaka bonsi pi ba Gusii, nere chairman ya Council of Elders. Mbuya mono ase ogocha seito abwo Gitutu, ninche okwane one word.